sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adomdomngeg. Ti surat nga inta ikan biagita ket manipod ken ipagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Jak amo nurumbang winusaan nga inak istoryaan ti naaramidak idi kalabas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumetan dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasan da isu an naawi sakmet an nagsurat. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabangir a balay. Ni ading mo a Vicky ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir. Ni manong mumet nga Edgar. Ni Edgar tinagbalin a katulungak. Tapno maipundar ko daytoy a balay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita. Kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na. Nasayat mo't nga ron do kasta nanang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo na. Imbes asya kumatinang tulong kada kayo. Ang saan man. Ay na anak ko. Di mon panunutan da ita. Tinapatag ita. Kat nakarwar kan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan. Apan nakaibalod mo. Kat mga baruanan kan anak ko. Wan gayam nanang. Sa dino ka di abanda ti nakaitabunan ti anak ko. Ay iko. Anya ti kunam Nelson. Nanang. Lukatan nyo tiri daw. Na Edgar da ito Siya kung ti mangilukat itiri daw nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapayla nga berberukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya kan wan. Tasaan da ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Un gayam. Sa dino abanda ti nakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko kuma makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin da ko man Nelson ading. Anyat ka't mo asawan Manong Edgar. Pagbababaw yakon ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Agure ka Manong. Anya di tang ipagbagan. Di ka maawatan. Ilawlawag mo kuma. Anya ti basol mo. Ni Jeric. Inlibak ko ti may papankan ko na. Sana natay ti anak mo. Anya? Si Bibiyag ti anak ko. Wanating ko. Si Bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang tinapanunot mi apamuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya tinaramid yu ti anak ko, nanang. Inla kumi ti anak mo iti may sabak na nga pamilya.
Anya? Apay na arami dyan kasi, manong. Amumat, ama nagsakit iti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iso napilitan kami anang ilako kan ko na. Pakawanan da kami kuma, anak ko. Pagpababawian minti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Adda akong dito balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito eh. Sapay ko mata makitak. Sika ka din ni Nelson? Ti baro a driver mi? Uwan ma'am. Ni Sir Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka. Kay isuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adda akon. Oh, iho. Nakasangpot ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo iti Cebu? Okay lang, mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wan anak ko. Iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kaya't kung tagin na. Tanabannuga ka nagbiyahe. Sige, Jeric. Nakasaganan ti silid mo. Ringan da kan tulangan, inton pangal daw. Agliman abulan mo iti kunam a pagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko nga men ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka di ti pagtrab-trabaho am anak ko. Agpapaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kayat mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kaat, kumusta ti anak mo? Nagkita kayo ka din. Wala nang. Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, aya nga ingat Nui bagamlangan kan kuha na si ka ti pudpud no nga amana. Sana nang. Adan iti nasayata ka sa sahad ni Jeric. Ket makitak mo ti panang ipatag-una yung dagiti nangampon kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikita ken kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. At dakan ka anak ko. No iso ti amo mapagsayatan ti anak mo. Iso nga ro daramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Anya ti maipay ko kada kayo. Namuha ka may isa kagayam nga ex-convict. Kat adda ka sumamarter, saan ka di? Kuha, sir. Amangan mo't no da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan, sir. Nalinis ti konsensyak, sir. Awan da sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanong ka mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatam? Uwan, sir. Apay ngamin nga itam lang nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar? Awan matkit didakas na. Kumusta matirik na makakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot latipan ang trato na kan ka. Kinapudno naman ang kayat kong harak ko kunti anak ko. Kayat ko nga ibagakan ko na asyak tipudno nga mana. Agam amok adi nakpat dyan. Kan may sa di nansapay amo nga isukat may salang nga ampon. Naragsak, kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan maamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray jakon maamuan ti kinapudno, ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Anya? Ada ka dirumbang ang maamuak may papankan ka? Agsaw ka? Jeric, anya ka diti.
Edgar, Ma'am Rowena. anya tar aramidam ditoy. Ako, mama. Intulod ko lang tikabsat ko dito Kabsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Tiyan niya, mama. Ada ka di mo yung maipapaniti da ito atao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Ada ka ita dito Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay, mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin, mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapod no, may papan iti kinatao. Inampunda ka laang kini papam. Anya? Saan, mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limod mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Ha? Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kini papam. Ngam, naamuan mi iti doktor asa anak ama ka anak. Iso anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay naka. Ha? Sino nga rin nagitipod no datakil ko? Ni Nelson ti pudpudno nga amam. Anya? Saan? Saan na pudno da ita? Pudno, Jeric. Ni Nelson ti pudno nga amam. Saan ama ilibak dayta? Gaputaag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno da ita, mama? Saan ang ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jack tumaklo nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dayta ti tandaanan nyo, mama. Jeric, adda bisitam. Kaya't nakamakasarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. At dala kayat kung nga ilawlawakan ka. Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti ilawlawag yo. Di nasayaan. Panawan kayo pa'y. Itikas na. Makapagsarita kayo anaimbag. Anya ti kasapulam kanyak. Umay nak ka di pilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito tapno dumawat iti pamakawankan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalo dak itilasod ti 20 atawan. Apay? Ubing ka pa'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso ti gistay nakatayam. Diyak amoy di ti pangalaki ti pangpaagas ko. Iso napilitan na kasimurot ka dagiti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panangibiyahe mi. Kadagiti kontrabando. Sinanib na kami dagiti panakabagiti lintag. Ket nakapatayak. Natiliwak. Ket nabalodak. Anya nga ruti kaya't mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko maidin anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanan na ko, ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akas amam. Hanggang sapay lang ko, ma. Tay bilang na kas may saan na singid a barkadam. Barkada mang ipatpatagkan ka. Si dada na tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko? Anak, pudno ka di tinangag ko. Uwan tatang. Napakawan kan. Katsapay ko ma. Tamapakawandak mat.
iti sana nasayata pa ng trato kada kayo iti kalabas. Awan anyaman na kanyak, anak. Ti importante, kat napakawan na kon. Tatang, Ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurangan ka. Ken may pakitak ti kinasayaat ko nga ama. agyaman ak tatang. Kat ikarik nga aramidak mo ti amin. Tap nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wen Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngem pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak metlaeng. Napanaknakan ngamin a self-defense laeng tinaaramid ko abasol. Napakawanak metten ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita, addan duang apu kumi, nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko, napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agundaway. Kat agnanaedak met ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan, nukas jay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Nelson. Ken ka pagayam, Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputa inturong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita ken nakapagpinnakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalugen ti pigsam. Dayawan ka iti tibker ken kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag. Nalabit a naragsak met itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsak yo nga agama. Agraman dagiti apu koyo. Alakastan pagayam Nelson, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay, iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.